bario tipra samung so wansas krei acha inge tangai borok no mane borku parano tangai general khlaina nai tong nung sai man abo to tabuk jen tasung nake vote bank tasung samna kong kokte neta netri rong ni uporin tabba borong bok thangas bayo na wanji masa nok kangwa khani nok chas krei nangaro bai ke na general khlai nei nangabo taw nogor ponchayat khlai nei tong haba bus kangwa to edishi election o phai tongo bus kangwa bidan sabha bo phai tongo abona na harai de vote bank hake ba politics thungjagai tong nero tipra sani thinang no toy ba haima to chin ba duku kosto nung ngai tamba sung tang ni ranan go sinai ba abo chin taw chung edition chung bai general khlai ba sung ba general khlai ni ko chung taw tang chung nogor ponchayat ro khlai ba sung nogor ponchayat chin mo khlai chi meya jengomon ba chung taw debra sung thung haing thung iko khana to pura bodon tong na chin duan bisna monjaro acha kaka tabok je baksa saimani haya deba abo to talsa khaksa hai ba talnoi hai ngai tongo je ta abono je newspaper ro je nogor panchayat khlaijak sinai nei je kasamani yagolo je amo awai ngai tongo haya deba ni awai to usungne mo ke tabok sujara mane kono aboni step na horjaya government ni bising tei kono step na horjaya ba tabok busung noi mano je netaro ni bisingo abono tei saktarmani nukjaya ngai tong haya deba tei ti prasa local area ro ni ti prasa local sibisi soi ngai tong haya deba sing tei je local je ti prasa tong netaro ba boro ba atui kam samung nungi anu dokhan tongo dukuman na ke ti prasa ro joto dukuman ke sing mang ta chin ti prasa rong ta sungoro tabo ma ke ব্যবসা বাণিজ্য khlaini ni oro sung sa kap thaise nungui bu sing khiklai manglak sungoro ma ke dugan ni bu sung manglak chini jaga no bu sung tang bong no nan khlaini ba sung tang nogor ponchayat khaini ba edisi ma tongai ta acha kaka tabok to niro deputation ruthani ro to thangha sing to asik yaksi thanai yagar thanai ba thangde je thanai to thangkai thanai ku dar sung thanga ta inge kaka tabok je niro protest khlaimani khana to strike hai deba strike khaimani yagolo bo government ni bising tei kono no action na jaya ba kono kifili rnani kono koklam korei kang kendro ni o tiprasa elakani besu jara tei beskang sani soba nahar mung tongnai ba besu jara tei niro fan thonnai abono edisi kifili na hana bagi o ma kini gorom ngai forsung lai ni dan pura ekdum noka hopreng hot chuma jilik kapala nyemo bezal tong ma soi thaglak tamke netarok je jaban tangai teng netarok to chungke chikun sa borok chair kaisa gotini ke thani ba neta no tongnai bo neta no abo sob kisu borong upore ni borong upore mo hai sam toli tung chini pori kun fan kari abo acha kaka saide man beskang 20 January wa 20 tarik January wa delimitation khlaijang na nai tongmani ke yago jora to kuri kha hai deba jora to kasi kuri kha jora pon pajakta ke abono to yei nin ba khau kadi kiri na to di jole dukho de jeng ba chini no se borong ni talang ko sung bukha dukhu nangai no tongka bukha ba nas nang kokta dukhu tang nangin kok tongba ani man thajo sono no rene haida acha angke tabok non tripra saro ke tabok je elaka edisi sabai jang nai tmon oro ke non tripra saro busu population bang o mayu beng ko mo bisna no o mo non tripra san bok mane kubun borok rok ta busu jora tin borok bang borok ka kini borok ko komchin mang bang oro ba bang no ba sunguri jakse borong ni moni khlai ni nok buskango dui poribar tongkhano abon bong ni general edisi ni general engka bon ya tabukte kaisa noksa suk tongka abono nogor panchayat khlaini bon abo heming sersta upai abo hai kisa je saja boro chai tonai na bose sai meta sung to bong no chini edisi area tong sung to bong bairing ni hela boro tongthung boro tongkhles bong tam khori tongba noksa tongkhan bon abo general ngi thanai nogor panchayat nai heja bong no to sumukle ble bong edisi tong man to tam khori lo tongba bong ni kun khori krible boro le nok noi tongai bo nogor panchayat nok tham tongai bo nogor panchayat bebak sinahari tongkha ayang ni moni khlai di side poribar dui poribar ka nogor panchayat po edisi po aba hemang bor ekri tongke abo bahai nai ba abo no je general khlaijang na naina sekang oro elaka ni borok rok no uno sajaya na ke buri phut manai kare acha bani report manai kare hoioi aba hai khaija khata pura mo kesaman saisi mani kare abo borong ni isam ta borong isam khlaija iko ta borok khlaini nai jana jini ngi haing lebele tak to hai ke to sung saiman ke to ma pul sim tep su hale kem ka mai me to ma salai kam ble na tabu mo hai ke kong nong khori khlai khogui khlaina nai si sak saimani bebak ma ke ma ba salai ke tabok to jung mane aino thangka ke to bidan sabha abo bill pass khlaina nangra hai deba je kono samung no khlaina saka
hey deba ta development elaka development hundi obai no khlaina sakangke bill si pass na nang hey deba ke obai ke or local ni neta rok mane kono বিধান সভা rok go kono bill pass jangni mote bo bahai ma to obo to obo phra ni simi obo hai na hor omo chung to neta bu nya ba sai bu me ba busuk son ni theke ba khalai le ka busuk ba tam khalai ka sai mi ya sung ba kanan sai se ham ya ma hai mok lu ya hai ni mote ke bahai ma to omo ki politics ni khel na ke ba kono jat pa no tui khai mani de na ke ba kono ke bo barai sak mani de omo jati tin ung tong hisab ta bong ni kisi chang ke che nagar panchayat general omo borong ni politics no mo bong police bolte ni ani borok tongun borok khai manu cinti berasa bong soi juta rekhe cinti berasa no logi mai ke borok khai man ko ba sob kisu neta neti rong ni acha tabok to sini lai thang jaw to hai deba lai thang jaw to abo sai kalang jak mani tongkhana hai deba je CPM sarkar bo bisi gedengma sarkar sai thanglang kha hai deba 35 bosor congress bo sai thanglang kha boni pare tabo triple engine hafang tongo ge je CPM sarkar ni neta rok bo tongnai tabo bo tong ko thang tongo bebang tongo CPM sarkar bo tongo congress bo tongo abo party bai bo neta ba neta CPM ni ba tongnai congress bo tongnai CPM tongnai abo te thik tongsi acha angke tabo je o edisi elaka no nargna ba gei ni bkhak tei khorok se ese tipra sangai ni bkhak tei je tabok tipra sane ta mantri tongnai rok no ni rong ni a je edisi nargna ba gei ko kusar mung ba ni request tama tongnai ba ni tama koimung tongnai je support khlai di hnai koimung ni thani to tongno jengba neta neti long ni logi ungkloga ma himke ba sungba chinno narang ba sungba mas ma thanai nangnai sungo borona si bajjo to kre sung ri simaya tang kha sung rai bomno sinno bongo ba ke ya phare nai abo kokno ngmiya gete kaise kaka khana to strike hai deba o tiprasa bisramgor ni tiprasa ro joto thansa khlaibi civil society bai ringjak o elakani civil society bai ringjak khana strike jora khaja yani bagai ke jodi chinroni a strike ni bising tei je protest khlaijak ma bising tei phanonroni a obo edisi elakano mania ka ge baskang sani nahor mung ba soba busu kotor tongnai ba tiprasa ro busu jora tei thansa khlaibi obono kasona ni nangnai phan thongnai na nangnai bono khana to mo han che tini se baza khana tor ka kachibon kunu kachibon don muglak bazar bunugla ar ebong bebak jaga sar thanganu debde sondianu debde sondi ke neta neti ruk se hablebon bor salebon ka bor police kong nokor unan ka bor saiman chinai jengba iko je jaban thanga jengba आन्दोलन क्लाइमां थुजुगि दंगा उ आरो थांखाबो ताम खायका आन्दोलन क्लाइफान मानिया चराय जेमन कापखौ आबुक सारिखे बुमा मुथु रिखे मुदै थांखवा अ खुके चिराव खुखवा उ आरो तै लाथा तैने आन्दोलन क्लाइखेबो आरो थाम आधा घन्टा पखे ताम थ नि रसै स्टालां जागुन आबो नेता रकसो साइमानाय आबो नेता रं थानिसे जोंबै को जनगण हिनके जोंबा मा फाइबोनानो मा हिमुनानो क्लाइफाइबोनानो नेता रक तामखौ जों क्लाइबोनो तांखौ जों बुसुं जागुनो आबो बरं थानि बरं साइमानचिनाय जोंथ' नेताया बसं साइबोमैया कलक रक तामखौ कक्सा तामखौ ताम बाहायखौ जनगण बुजुगि र बुंना अफिस क्वार्टार तामखौ बाहा अब तो जों साइबो जोंबा अर तंनिखौ बुहां तलास तंनिखौ बुहां तलास मा तंगोनानो आबो बरं थानिसो ककफले फाइखाफोरनो जों मा खानावनानो आबो नेता रं साइमानायता kete kaisa khoroksa tiprasa ni bisingo khoroksa bufa haye deba nge tabo kokrok roman script no khana khana kaka nini bujha to sarok putei rok porei tong mani ba kokrok roman script mani kokno bo chung pore rana ni khomata ra jagriya sek jagai tongo abo bo semaya kun phan man tori gar screen tong hasin jase protest khlaija go soba khlaija phan mania abo kake tini bisramgon sai elaka wo chung edisi sek jagai sekjang mani nugui tong lai kyang khana ani wo ngoi mano khana te khoroksa neta ni oro ngoi mano he deba o bising mano abo go singnai o so tis thakla or khlaiman ka botei bibinno kubuni jaga khlainin te kun bebada nangsiba teng je che jaban han aba or khlaiman ka je jaban khlaiman ka ba han borok musan talang maka acha kaka ne ni sinimo an sinum ke biduras biang ning kha angoro am tainim elakani na belaino hambai do kaka na do